At this point, we might as well call this show Izingane Zesithembu no Baba Wazo because sana umusa sengene benekanti kwizinto zabantwana. Hello fam, welcome to Pop Culture Daily News Nijani. We can drag Mpumelelo all we want, but kuyafuneka ukuba sijonge macala onke behavior yakhe. Mpumelelo had his father as his role model all his life. He saw that man hurting his wives and now he's doing the exact same thing and he doesn't see anything wrong with it. I feel like Mpumelelo aspires so much to be his father, so much so that he's recreating his father's life. And ngoku iske angathi into ekthwayo ndaskanda ayibelieve because he's forcing it. It's not happening natural. We know that Mayene's parents did not want her to get married to Isithembu Musa. Hence, she did not become wife number one. Kwa Umusa ke couldn't wait for her and then went on to Lobola Umacele. We've spoken about this. Same as Mpumelelo, went the exact same thing. Why? Why esenza lento kuTirelo? Guys, uTirelo ungene ngenyawo zombini kwaMseleku and uyabathanda abantu bakwaMseleku. uTirelo akasathethi nesitswana ngoku uthetha isiZulu pheqe and ke ngoku kwesizulu asithethayo usithetha ingathi nguMayene Twatse. Nimgqibeleni noTirelo namva ethetha ulwimi lakhe lenkobe. Mna ndimgqibele kudala guys. Uzinzile uTirelo kusizulu, but love it for her. I mean luthando and we can't blame abantu semathandweni or ebesemathandweni because it doesn't look like ngoku kuyathelelwana. Mpumelelo suppose kubo bonke abantu akasithatha isithembu because of what it did to her mother. Simbonile umama ke miserable emtshatweni, but he's not just taking isithembu. He just had to repeat that traumatic experience kamamakhe because umamakhe bemthanda uMusa, but ke ngoku akakwazi uqabela ngapha kwento ethethwa ngabazali bakhe. So why Mpumelelo uzophinda lonto le? Hayi man lo mfana. Girls, how many times did I call you? Never date a man that doesn't respect his parents. We are seeing exactly why playing out in this episode. Mpumelelo akeva mntu. In previous episodes of Uthando Nesithembu, we had seen friction between Mpumelelo and his mother. And we see that there's building friction also between him and his father now. What stayed stuck with me was when he said that udodiswa ngabanye abantu kwinto yesithembu ekubeni ezalelwe esithembini and his father is a polygamist and can dodisa him, you know. And there was a time he also said that ufuna umfazi oyintombi nto, that means a virgin, for abantu abaphansi, and then the second wife for his dad and third wife for himself. And that's the polygamy apparently his father doesn't know or understand. In other words, uthi bana utatakhe akasazi esi isizulu, akasazi esi sithembu, andiyazi ke inoba sesiphi esi sithembu uMusa senzayo singafaniyo nesi sikaMpumelelo. Lusile uMpumelelo guys, and that should have been a red flag to these girls bana kwekweli funa udodiswa ngubudoda not ngesithembu. Uthi ke ngokuTirelo also that uMayeni naye cabuxakiwe nguMpumelelo akasakwazi uthetha naye and she sent her to his father to report him. That should tell you something also. That should tell you that this is not the man for you, because xa imane senza izinto zoxela phi engungqondo yayiva. A man that doesn't submit to authority is very dangerous. I'm not saying submit to a woman. Submit to God. Submit to umdala. Submit to your parents as a man. Kuba kaloku usoloku uright ngamaxesha onke. Mpumelelo guys is dangerous to himself, and into ezokwenzeka is that uzogula axakane nabantwana abanentloko ezinkulu neentloko ezincinci afe. Cause intoni ubomi bude but ubhuti uyabutya.
There was a scene ke ngoku on the last episode where uTirelo sits down with uMphumelelo amxelele ubana bendingalindelanga mna into ubana ndizofika kukho i-girlfriend yakho apha ndicinga una mhlawumbi uyandibiza maybe for dinner or lunch, late lunch, sizothetha uxolise for things. And I thought uMphumelelo xa ivayo bana i-head kaTirelo ivelaphi uzocela uxolo kuTirelo, but instead he got defensive and was in a reactionary state into ubana hayi uske wakrwada nto uzothina ungabi krwada ukhubekile ukhathazekile emphefumlweni, not that ukrwada but ngoku she's just telling it like it is. He claims that he wants peace, but I don't think he knows what that requires of him, because le nto ufuna uyihlohla kwabanye abantu ba ufuna isithembu esine-peace, but wena what are you doing to ensure that akho peace? Because uyabaqhathanisa le nto yenzayo, nguye obaxabanisayo and uyiqala rongo kwale nto yenzayo bekho suppose uyayenza ke in the first place. Guys, is there something missing that those girls are seeing from uMphumelelo? Mhlawumbi kukhona into abayibonayo esingayiboniyo thina. Ingaba uGoFlow mhlambi uyamkhazimlisa uMphumelelo, abanye abantwana bathi swi yinto esingayaziyo cause akanamali, usile, udwezekile, akacinga, akanathanda, uthetha tyhale, ngahloniphi lucky, but ikhona le nto bathi yes to all of these red flags. I am so glad that abazali bakaTirelo are not signing up for this nonsense of isithembu sikaMphumelelo and allowing their child to get married to this young man, even if it's being for uba ngumamkhulu. One day she will sit down and realize how dehumanizing and embarrassing this whole situation is, and when she reflects or look back, she will really thank her parents. So I really need her parents to hold on to that for a bit longer. Senze sure about Tirelo uphumile kulambu phantse ndathi impungulu khanditsho masiba mpungulu phantse ndatsho, but ingase bangavumi kude uTirelo ayeke man. I see a lot of hatred towards uTirelo. Bantu bathi uyalekile tontoni, mainly because of the way she treated uVuyokazi, how she dated womntu wazenza umanqa estanditi. But guys, can we give her grace now? Asinomxolela ngoku and feel sorry for her. We see her now sending long texts to Amahle, acting desperate. That desperate ke wayithetha ngaye kuphana kuVuyokazi, but maselibale maneza kudala sisi uyagowa ngoku. We see her coming home drunk, admitting to drinking because of his stress asifumana kulo mfana wakhe, and uconfida kwezi siblings, but I don't think they care enough. Simbone ekhala kutatazala wakhe. Hayini guys, this is heartbreaking now. If you've never been in love though with a man, nibe nibabini uqonda ukuba awuzomyeka nawe nawufuna uwina kule ndoda, you try to prove your worth, you think you have won, noba ke sohlukene nalo mntu benibambisene ngaye ubenikwi competition naye, uya understand, but little do you realize that you are both pathetic. And so while I'm saying this, little do you realize that you are both pathetic. There's no way that uTirelo is not realizing now that ebeleqeka emva kwegunya, guys. Zikhona ibheka out there, but akasoze azibone ngoku. She is so blinded. I need these girls to choose themselves. Like, we are ready to support them, and we see uTirelo begging some paid partnerships now if you go on her TikTok and Instagram. And that's what we are here for. We are buying Vuyokazi's wigs. Kushoto amahla phaphame, because ngoku usathe swisa now sisi ndithusuzela phezulu mntakaba umbona athwele lo mlomo wakhe athi hayi andimthandi andimfuni. Yebethuna akumantu bangu amahle right now, but uzophaphama, don't worry. What I can say is, amahle my dear, since songenile ke emendweni, and I'm replying to
kakhulu la WhatsApp conversation you had with uTirelo. Since sowungenile ke sisemendweni, ndicela ungayicingi into yokuzalela usibindi, at least not right now. Khawulinde nje ujonge i-coast man, ujonge ubana uhlala njani apha, uzozibona sowubiza ibhubesi if ukhe wamosha wamitha. And since ungumfazi ke ngoku sisi, I hope you will have the maturity to know that abantwana bendoda ofike bekhona, you must take care of them. Make sure indoda yondla abantwana bayo. You are now one person with this person. So unfortunately, you have a responsibility to your stepkids. To your stepkids. You are a stepmother of 3 now. So I hope izongena engqondweni. And guys, you can come for me for saying this, bana ayingubantwana bakhe akazelanga yena. Do you know that uTirelo okanye uVuyokazi xa ifuna imali kulaa ndoda uyakwazi ukuya ecourt if le ndoda ayinayo imali? Do you know that uAmahle kofuneka ikhuphile laa mali e-maintenance because batshatile? That's why ndisithi ke ngoku irresponsibility iwela kuye naye. Ndivele ndacaphuka guys on those WhatsApp texts. uAmahle sithi basically akangeni ndawo kumpumelelo nokungondli mntana, noba uTirelo ebethe ayo group work whatever, nokuba into lebethetha ngayo, yaba akho need, akho reason ngoku yoyivusa. You understand? You are here now, you are a stepmom, so step up. Iphelele up. What do you guys think of this last episode guys? Singene gap endabeni zabantu sizofasa nase reality TV because ngosine stress. What if you are actor lanto? Guys, leave your comments sincokoleni. Do not forget to like this video, subscribe and press the notification bell so that you don't miss future videos. I will see you on the next one. Mandiyosela manzi. Bye bye.